Last and final quarter tayo. Lamang ang North Speed 8068. Bola ng JBG. Inbound. Neligaria dari Biluan. Biluan matake. Same ball. Aroma. Ano ka daw po? Biluan. Biluan. Umangat. Sablay. Tapita na kay Dapio. Dapio. Malyari. Brutas! Putas! 3 points para kay Brutas. 83-68. Hemora. Patente. 50 to shoot. Biluan. Against the spy. Umikot. Ang quarter ang pag-pivot. Basket para kay Biluan. Malyari. Malyari. Behind para kay Brutas. Pinutas na naman ni Brutas. Hemora. Lumawa na sa kanya na naman. 85-70. Patente natin ka ng bola. Pero bola napunta kay Legaria. Ayes. Supply. Patente pa rin. Tapi ka ng bola. Gaspal. Dapio. Trinete. Malyari. To Dapio. Pumulong pa sa 3. Supply. Naroon sa ilalim. Tesubio. Basket. JBG. JBG, may isang timeout pa kayo? Back to the ball game. 87-70. Ito, si Gaspay. Hindi lang nakalaro. Bola ng JBG, Montecloro. To Hemora. Hemora ang Talisik. Talusik. Hindi pa yun. Si Loli pa natin niya. Gaspay. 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 Brutas. Malyari. Pumura pa sa 3. Sablay. Tapi ka ng bola. Hindi lang uwi si Gaspay. Hemora. Hemora. Nakalusot. Ang bilis. Nakastig ni Brutas. Brutas. Detubio. To Gaspay. Basket para kay Gaspay. Biluan. Kanta na mga sa akin. Talusik. Talusik connection. Hey. 83-72. Brutas. Brutas. Pinasa kay Gaspay. Umangat. Sablay. Loling sa rebound. Montecloro. Montecloro against Malyari. Ganda ng step. Umangat. Sablay. Tapio ngayon ay tanga ng bola. Kay Brutas. Another 3 points para kay Brutas. Hemora. Peter po ka lang ngayon. Nakaisip pa si Brutas. Malyari ngayon. Tapang taki. Sabay. Loling ngayon sa rebound. Hemora na Biluan. Biluan na mga kinaluwang basket. Malyari. 92-74. Brutas, nalibre na naman sa 3. Sablay, Loling. With 6 minutes, 20 seconds. Hemora. Montecloro. Pumuro sa 3.
Rebound. Pinduan. May foul kay Gaspay. Substitution. Gaspay, second personal, first team foul. Si Jake. Mar. Basket. Substitution. Itubio W out. 17 lang yun, tata. 92-75. Dahil Mar, si Butas mo. Mar. Brutal Sablay. Binduan sa rebound. Steve naman, Himalyari. Sinigay sa ilalim. Pero tumama sa board. Go, bilis tayo, okay? Legaria. Pinasa lang pala sa ilalim. Basket. Tao. Mar, sige sa kanyari. Rico, give me point guard. Go. Oh, 5 minutes, 40 seconds. Mar, tao tayo, Mar. Crisaldo. Brutas. To Crisaldo. Na libre. Basket. Legaria against Crisaldo. Legaria. Sablay. Patay sa rebound. Inaak. Basket para kay Patente. Dats, tao mo na yan, Dats. Kuha ka isa. Alusin, Kenny. Crisaldo. 4 minutes 53 seconds remaining. 14 to shoot. 10 to shoot. Time. Off the board. Basket. 96-99. Masyado na po malaki ang kalamangan ng North Street. Legaria. Binduan. Umangat. Off the board. Basket. Gaspay. 96-81. Crisaldo. 50 to shoot. Brutas. Pasa kay Crisaldo. Basket. Legaria. Palusi. Umangat. Sablay. Tapi niya na bola na sa Northfield. Magyari. Crisaldo. Bigay kay Tam. Boss, time out. Basket. KG. Ba't tayo nyo maglaro? Gago, si Talusig lang lumalaban sa inyo, pre. Si Talusig lang lumalaban. Paano ito tao? Ayaw yung usap sa loob. Ayaw yung nakasama. Ngayon lang nagsama-sama kayo mga yun. Saan muna, Dax? Wait, sa mga para saan ka mo naman? Tao, boy! Tao tayo! Iwan sa'yo! And to shoot. Ay, ka, Kurt. Wala na ako. Baba! Tao nyo, pre! Baba!
Not good. Tambakan tayo ate. Bombaro. Sige na, Kurt. Sige na, Kurt. North speed ball. Sinunod niya. Rep, sinunod niya pa. Sinunod. Sinunod niya eh. Clear yata dun sa harap. Go, bilalin ko. Multi-floor, 3 points. Remaining time 1 minute 20 seconds. Facundo. 4 in to shoot. Facundo against Agnes. May foul. Biluan. Graduate. Remaining time 1 minute 6 seconds. Facundo. Unang tira basket. Second shot para Facundo. Supply, tapping ka ng bola, kaspay ngayon sa rebound. Kanina pa rin. Nung araw sana, no? Laysak ni Anis. Basket yun. Haley. Haley. 15 to shoot. 105-90. 10 to shoot. Haley. Basket. Ikot, ikot. Say na ko. The problem in the southern Nigeria. Ganda ng pasok ngayon sa ilalim. Talusig. Tumira sa tres. Sablay. Tapigan. Kaspay ngayon. May foul. Remaining time 14 seconds. Shot lang, hindi ka alisin. Shake, shake, shake hands. North speed 107/90. Player of the game. 26 points, 1 rebound, 6 assists, 3 steals. None other by number 5 from North Speed,